Hiti FM a eu le plaisir d'interviewer Vanini Dumont, élève au club TFK Self Défense depuis 2 ans, ainsi que Taua Pahu, instructeur adjoint de TFK Self Défense, au sujet de leur club de self-défense. Je me suis inscrite en juillet de l'année dernière pour un stage et j'ai vraiment aimé ce que j'y ai appris. Et ce que ça m'a apporté, ben, c'est beaucoup de confiance en soi. Et notamment, lorsque je me déplace en ville, j'ai un peu plus d'assurance et, ben voilà, du coup, je sors plus souvent. Premièrement, c'était vraiment par curiosité, en effet. Et après, j'ai vu tout ce que cela pouvait apporter chez moi et ça m'a mise en confiance et donc j'ai continué cette année. Alors, à toutes les femmes, il suffit de commencer une première fois, n'ayez pas peur. Mieux vaut sortir en sachant se défendre qu'être sans défense. Tōʻu iʻoa ʻo Taua Paʻohu. Tōʻu tiʻaraʻa i ʻō nei e haere mai turu te ʻohipa tāmere i tōʻu ʻohana. Tē riro hoʻi vau e taʻata faʻaineine, nō te feiā i pāruru ia rātou, roto te parau o te mau vahine o te rave ʻinohia, i au e faʻaara ia rātou nāhea e rave, tē vai atoʻa ra te mau peʻapeʻa i roto te mau aroā, roto te mau vāhi tāmāraʻa, roto te oraraʻa tāʻatoʻa, e ʻimi hōʻē rāveʻa nāhea e pāruru te mau vahine, te mau tamariʻi, e tae noa atu te mau tāne. Teie pū tā rātou i faʻaineine, tā mātou atoʻa i faʻaineine nei, te piʻiraʻa, te mau tāʻatiraʻa atoʻa, mea haere mai i te pū i Punaʻauia nei, e faʻaineinehia hōʻē mau rururaʻa, nō te mau tāʻatiraʻa atoʻa, tē vai ʻua rau atu ā te mau haʻatūʻaro, nō te parau o te tapitō Korea, tē vai ra te mau parau o te pārururaʻa te taʻata, roto te mau haʻatūʻaro atoʻa tā tātou e mātau nei, ā. Roto te mau parau tāua, te mau taputō nō roto mai Peretiria, te mau taputō ʻua rau atu ā te mau moto tā rātou e faʻaineinehia mai nō teie mahana māʻa. Nehenehe te mau vahine e haere mai, e hiʻo, e aha mau ā e tano i niʻa ia rātou. Tei niʻa paʻi ia teie pae tāhaʻai i Vairaʻi, Vaifenua nō te hau fenua. Teie ia mahana māʻa te 23 nō Novema. Te hora 8 te haʻamata, haere noa atu te hora 11 te poʻipoʻi.